Унта тата пур ман тепӗр май. Юра. Малтан пӗлӗм ҫеҫҫӗ, Юра. Эс мӗскер? Шыв ӗҫмелле, шыв. Шыв-и пӗлӗм. Кунан ӗҫме юрать. Ҫакӑнта сарса хуратпӑр. А, хутӑр, да? Хӑҫан кунта пурте пӗркесе кайма пулать. Шыв ӗҫер. Нишши ҫук пулсан та. Пӗлме кӑлармаллаччӗ сан Юра. Эс халь хирӗҫ карнӑ. Ҫакӑн пек. Ҫакӑн пек. Хӗвеле хирӗҫ каймалла. Да, хӗвеле май ерӗ пур. Халь вӑл пытарни мар. Унта икерч те пур, конфетне те веҫ кӑлар. Ну, пысӑк чечексем пулмарӗ ӗнтӗ, илеймем. Пӗчӗкки лучше. Юра, класс ҫакӑнта кӑҫта та пулсан хуратни мӗн сири? А сейчас найду. Питӗ явӑк ҫакӑнта скамейка ҫуккӑ, между прочим. Тусаларда ҫав кӗтессе ҫав. Точно. Нумай ан Тимӗртен ан ҫыртӑр. Или пластмассран какой-нибудь. Складной можно искилме. Точно килнӗ чухне раз складной ҫам пекки валли лес патти. Кукачики тирлен пулмалла, чух курӑнмарӗ, килӗнче кайман. А ку Антонина, слушай, куна мӗн? Ҫуртра? Скамейки посолнӑ он. Она сидели бір хамыр жүреді. Господи, спаси, сохрани. Ну, пахлепа. Ҫамбек послы вӑл ҫуратса ӳстерме пӗлнӗшӗн. 21-го праздник куйжулалнӑ. Ага. Ман церковный календарь ҫинче пур, но томас пӗлмест. Ну, 21 ноября, вот чим праздник Ҫакӑнта те давайте икерч халь пурте. Унта метка вӗсем. Метка. Наоборот, ҫавӑра. Эсӗ метне халь тепӗр май ҫавӑрса хутӑн. Кунта ҫакма пулать картара на капле. Сӗт кӳллинче тӗвенелле пултӑр. Ҫакӑ. Вот ҫапла. Такам Там чистик мишине ҫуратса ӑстӑн парса. Коля, Икерч. Унта пылак вӑл медик питаться что ли? Юрка изилмен, что ли? Конечно, Мӗнле тутлӑ пӗлӗм ҫӗртӗм. Яшенка куна куна. На конфетсене кӑлар. Конфетсене кӑлараппӑр. Эс икерчӗ веҫ кӑларса пӑрсана. Барет одноразовый тарелка килте мӑйта. Сейчас сарыне кӑлараппӑр чӑвашсем. Куна тогда камши. Кукурир. А я хурашен шан пӗлӗм хурашен. Печеный? Хӗрлӗ пур кунта. Ватрушки те пур. Печеный. Коля, считаю, Печеный, печеный. Хожу. Я специально тогда Антония Солодова собрать, уверсили. А? Мене чихаун паяндан собима келешет, ой, вӑл питӗ страшно. Паяндан, паяндан. Паяндан чулланса мӑклашкан, ӑшсӑмах пӑрланса пыраларчӗ. Вӑрмансем тӑрринчен шевле тарчӗ, вилӗм витрӗ ҫӗре паянтан. Ҫӗршыва ҫавӑрса ҫаруран асап тӑвӗ ҫине илсе карӗҫ. Шупашкар хӳмисен юнлӑ тарӗ ҫӗмӗрӗлнӗ чӗрере паянтан. Паянтан, паянтан. Чӗп-чӗр юн, мӗн вӑл аллӑмри? Татӑк мамӑкла, таткалап, мамӑклап, ҫуркалат, ҫук. Ҫуркалатӑп. Ҫуркалатӑп, мамӑклап, таткалат, таткалатӑп. Юн тымарӗсене ваклатӑп. Ман ку, Ҫеҫпӗл Мишшин юн чӗри. Мӗнле вӑйлӑ сӑмахӗсем. А унтан мӗнле малалла? Чӑнта, Агафине тоже шурӑ ҫӑкӑр пулман, чӑнта шушка пӗртак юркка кӑларать. Мӗн тытса кӑларать Малалла мӗнлеччӗ-ши те пуҫран тухса ӳкрӗ. Кайран бити да пӗрикке мӗннине, баклажкисене. Акшик мӗннесе кӑлар унта. Сине камтӑнлӑ ҫын пулнӑ тоже. Ҫичӗ поколенине пӗлместпӗр Юнра пулнӑ ҫам пек. Так ҫакӑнтан пурте пӗшкӗне-пӗшкӗне илсе ҫи. Унта яблоко, огурцы. Ҫакӑнта икерч сирни пур. Антонин, сан пур? Пӗлӗм. Ана Коля ӳсӗ килнӗ. Ой, Колинне давай-ха ҫыр-ха пурте. Ҫыр, ҫыр, ҫыр. Ак ҫаксе. Эс чӑваш тӑррине ҫитнӗ. А, эс сӑра туса килнӗ. Сӑра хам туман, сирӗн килнӗ. Ай, кунта тем те пур ӗнтӗ ку. Юрӑ, а мӗне Виталий ҫӑкӑрна хыҫалта Агафине дош-ха. Кӑна пӗрле Виталий патне хума. Кураппӑр Виталий патне. Иммӗн, ҫанда ҫӑкӑрне кӑлар, Агафине дош хурар. Мӗнне. Ой, ку ҫурти майсенче. А хамӑр мӗн турӑмӑр пуль? Тӗрӗс мар турӑмӑр пуль? Темскер хӑлаҫланса мӑштӑрапӑр. Так, хӑйне валли хутӑр хӑмалтан кунта. Угу. Так, кунта хутӑр. Так, илсе ҫийӗр. Кӑсене, так. Кунта Хамӑн та астумастӑп. Ҫав мӗне 7 декабре. Суслик бажаны пӗр. Эп кун мӗн тунӑ? Православи тӗнне йышӑннӑ. Анче курашӑр. Лучше. Курсах варанда. Аха. А мӗн мӗн табли бумба? Кунта Ман вӑл таптаса пӗрре те мӗн туман унпа. Халӗ аксагона мне куранда. Ҫакӑнта хурашнем ҫак мӗнрен баклажкин хупӑлчакне ҫырни сыраста хаман. А что деп кышта? Вот ҫакӑнта хурсан лучше, наверное. Таса.